Halo guys, balik lagi bersama Os Magang Jonathan di sini. Dan hari ini gue kepengen bawain review keyboard buat kalian yang menurut gue menarik banget sebelum kalian memutuskan untuk membeli keyboard di akhir tahun 2021. Soalnya banyak brand keyboard ini lagi berlomba-lomba untuk menciptakan compact keyboard yang punya kombinasi antara harga dan juga fitur yang pasti menggoda dompet kalian untuk kilafin keyboard tersebut. Dan menurut gue brand yang satu ini juga punya kombinasi yang kalau gue bilang sih sulit untuk ditahan ya godaannya ya. Dan kalau kalian bisa lihat dari boxnya di background, mungkin kalian bisa tebak hari ini gue kepengen bahas apa. Yes, gue lagi bahas keyboard terbaru dari Sades bernama Sades Kunai, dimana keyboard ini compact tapi punya fiturnya segudang. Pertanyaannya, untuk kombinasi fitur dan harga yang ditawarkan, apakah keyboard ini menjadi keyboard yang paling worth dibeli di akhir tahun 2021? Atau mungkin cuman keyboard yang mengejar kompetitor dan juga mencoba memangkas harga supaya terlihat lebih cantik. Kita akan lihat bareng-bareng di review video kali ini. Tapi sebelum kita masuk lebih dalam ke pembahasan keyboard Sades yang satu ini, boleh dong bantu gue untuk pencet tombol subscribe di bawahnya kalau kalian baru datang ke channel ini, dan boleh nyalain juga lonceng belnya supaya setiap kali ada review terkini soal peripheral, gaming gear, atau mungkin pembahasan soal compact keyboard terbaru, itu bisa masuk ke inbox notifikasi kalian. BTW, buat kalian para kaum kerehore yang merasa nggak minat untuk nonton review ini karena budgetnya nggak ada untuk beli keyboard baru, mungkin tonton sampai habis karena mungkin kalian bisa berkesempatan untuk mendapatkan sebuah Sades Kunai. Dan kalau kalian penasaran, boleh ya ditonton baik-baik videonya sampai akhir dan nanti mungkin kalian bisa menemukan caranya. Oke, keep watching. Sades Kunai ini sebenarnya bukan sebuah keyboard yang layoutnya itu baru, soalnya layout 65% itu sudah pernah dikeluarkan oleh beberapa brand lain. Keyboard seperti Noir N1 versi 3 yang baru aja direvisi, abis itu Daxa M71 dan juga Kudo Arcadia memiliki layout yang kurang lebih sedikit berbeda namun punya konsep yang sama. Keyboard 60% ish yang punya cluster arrow key dan juga beberapa layout ekstra, jadi sehingga kalian bisa menggunakan keyboard compact ini jauh lebih nyaman. Namun yang dijanjikan dari Sades Kunai ini adalah 3-in-1 connection dari sebuah wireless keyboard. Jadi koneksinya ini sudah bisa menggunakan wired, menggunakan Bluetooth dan juga 2,4 GHz. Ya, kalau kalian bilang sebenarnya Noir N1 juga menjanjikan hal yang sama. Cuman harga Kunai ini sangat menarik karena dijanjikan hanya mulai dari 800 ribuan aja. Dan switch ini sudah datang dengan switch Gateron dan punya hot swap 5 pin dan tentu saja full RGB dengan support software. Kalau kalian tertarik untuk membeli keyboard yang satu ini, di dalam paket pembeliannya kalian bisa menemukan keyboardnya sendiri, lalu sebuah kabel USB-C ke USB-A yang bisa digunakan untuk nge-charge keyboardnya, atau digunakan untuk wired mode. Selain itu, kalian juga bisa menemukan kombinasi keycap puller dan juga switch puller, dan terakhir adalah buku manual yang biasanya berisikan tulisan bagaimana kalian bisa mengkoneksikan keyboard ini dengan mode wireless seperti Bluetooth atau 2,4 GHz. Selain itu juga ada kombinasi tombol yang bisa digunakan untuk mengakses seperti tombol F-Rose dan juga animasi-animasi RGB yang bisa dikontrol dari keyboardnya langsung. Kualitas casing dari Sades Kunai ini nggak memiliki problem yang menurut gue cukup signifikan. Soalnya kalau gue coba flexing itu gue nggak menemukan flex yang terlalu kentara, jadi menurut gue casing ini kualitasnya oke lah. Nah, kalau kalian lihat di bawahnya, kalian bisa menemukan 4 rubber feet yang bisa digunakan untuk menjaga stabilitas keyboard kalau kalian lagi sibuk ngetik atau mungkin dipakai buat intensive gaming. Di bawah stiker Sades Kunai, kalian bisa menemukan toggle untuk bisa mengaktifkan dua mode nirkabel pada keyboard ini, yaitu mode Bluetooth dan juga mode 2,4 GHz. Di sebelah kanan, kalian bisa menemukan slot untuk bisa menyimpan USB dongle kalau kalian ingin menggunakan koneksi 2,4 GHz. Satu hal yang gue perhatikan kalau gue mau copot USB dongle-nya itu kayak slotnya agak sedikit ketat. Jadi mungkin kalau keyboard ini baru kalian beli, kalian jangan kaget ya kalau nyabut USB-nya itu susah banget. Tapi gue setelah nyobain cabut 5-6 kali sih rasanya agak lebih gampang, walaupun sebenarnya cukup tetap keras sih buat gue. Kalau kalian khawatir untuk membeli keyboard yang satu ini karena ini adalah keyboard pertama kalian yang menggunakan koneksi nirkabel, tenang aja, soalnya keyboard ini ketika dinyalakan pertama kali, baik dalam mode Bluetooth ataupun 2,4 GHz, akan menunjukkan kalau keyboardnya itu sudah terkoneksi sama device antara laptop, PC, atau mungkin tablet atau handphone kalau kalian menggunakan Bluetooth. Contohnya, kalau kalian menggunakan 2,4 GHz, itu akan ada logo 2,4 GHz di keyboard yang akan berkedip-kedip kalau belum bertemu dengan koneksi seperti laptop atau mungkin PC. Nanti kalau misalkan dongle sudah terkoneksi dan sudah mendapatkan koneksi, nanti nggak akan kedip-kedip lagi. Sama halnya dengan Bluetooth, kalau misalkan kalian belum mempunyai pairing Bluetooth untuk pertama kali, nanti di slot antara slot 1, 2, atau 3 itu akan berkedip yang artinya akan siap untuk di pairing dan akan mencari tablet atau mungkin device manapun yang bisa terkoneksi dengan Bluetooth dengan keyboard yang satu ini. Jadi kalau misalkan kalian takut soal detailnya, tenang saja karena Sades Kunai sudah melengkapi semua caranya di buku user manual. Jadi jangan lupa untuk baca manualnya sebelum tanya ke forum ya.
Mari kita ngobrol soal layout keyboard yang satu ini. Tadi seperti yang gue sudah jelaskan, Sadeskune adalah keyboard yang mempunyai layout sebesar 65%, di mana total tombolnya itu memiliki 68 keys. Jadi kalau kalian lagi berencana untuk beli keyboard yang satu ini, terus kepengen modding-modding, mungkin hati-hati untuk mencari keycapnya sebelum kalian pencet ke marketplace. Soalnya keyboard ini punya kompatibilitas yang sedikit berbeda kalau kalian mungkin baru pertama kali beli keyboard compact pertama. Contohnya kayak shift kanannya yang punya tombol sebesar 1,75 U, dan juga tombol Alt, Control, dan juga Event sebelah kanan yang masing-masing ukurannya cuma 1 U. Selain itu sih tombolnya ukurannya cukup aman, jadi kalau kalian menemukan set yang mungkin sudah bisa mengakomodir, langsung disikat aja. Ngomongin soal estetik keyboard Sadeskune yang satu ini, Sades sudah menggunakan dua metode untuk membuat keyboard ini terlihat cakep. Kalau LED-nya lagi mati, keycapnya ini menggunakan kombinasi warna biru muda dan juga putih, yang menurut gue kelihatan cakep kalau difoto di atas setup laptop atau PC kalian. Tapi balik lagi, kalau misalkan kombinasi warna atau estetik dari legendanya nggak cocok sesuai dengan preferensi kalian, kalian bisa aja mengganti atau mencari keycap yang lebih cocok buat selera kalian. Yang penting pastiin aja soal kompatibilitas yang tadi gue sebut di sesi sebelumnya, dan jangan sampai kalian beli keycap tapi keyboard kalian jadi ompong-ompong karena ukuran yang nggak kompatibel atau mungkin keyboardnya punya keycap yang terlalu gede. Dan kedua, kalau misalkan kalian nyalain keyboardnya, itu lampunya sudah dilengkapi dengan lampu RGB dan sudah dilengkapi sama Sades dengan beberapa animasi RGB yang tentu saja cakep banget. Dan karena ABS ini punya bahan yang nggak terlalu tebel, ini shine through dari RGB-nya itu terang banget. Jadi kalau kalian demen banget sama lampu RGB dan animasinya yang bikin kalian kayak sliweran gitu malam-malam, ini keyboard udah lengkap. Tapi balik lagi, karena keyboardnya itu punya RGB yang terang, kalian mesti ngerti bahwa keycapnya itu datang dengan double shot ABS injection, yang artinya sebenarnya cukup tipis dan kadang-kadang bikin suara yang hollow kalau dipakai untuk ngetik untuk jangka waktu yang cukup panjang. Ngomongin keyboard zaman sekarang itu nggak ngetrend kalau nggak ngomongin soal fitur hot swap socket. Soal hot swap socket ini memungkinkan pengguna untuk bisa mengganti switch tanpa harus memiliki kemampuan untuk bisa solder dan menghemat lebih banyak waktu. Dan tentu saja, Sadeskune sudah datang dengan fitur yang satu ini, di mana hot swap socket itu menggunakan hot swap socket dari merek Gateron dan sudah support untuk 5 pin. Jadi artinya kalau kalian berencana untuk membeli Sadeskune dan mungkin kedepannya berencana untuk mengupgrade dengan membeli switch yang jauh lebih mahal, itu bisa banget kompatibilitasnya lengkap. Mau yang 5 pin sampai 3 pin, sampai model dari yang KTT sampai Geizu Boba U40, semuanya kalian bisa beli. Dipakai ngetik itu Sadeskune punya typing feel yang sebenarnya biasa aja. Soalnya OEM profile itu nggak bagus-bagus banget. Kayak oke lah, nggak jelek tapi nggak bagus. Tapi kalau memang kalian sudah cobain OEM profile dan mungkin kurang puas, mungkin bisa upgrade keycap dan mencari profile yang sedikit berbeda dari OEM profile. Tapi perlu diperhatikan ya, kalian hati-hati kalau kalian ingin beli keycap yang punya cherry profile. Soalnya cherry profile itu punya potensi untuk interferensi sama keyboard Sadeskune karena switchnya masih menggunakan PCB north facing. Jadi kalau kalian kecuali udah tahu ini bakal interference, mending kalian pikirin dulu sebelum kalian putusin untuk beli keycap dengan cherry profile. Kalau kalian penasaran soal ngemodifikasi keyboard Sadeskune yang satu ini, kalian perlu tahu bahwa PCB yang digunakan di keyboard ini plate mount. Jadi kalau misalkan kalian pengen ganti dengan merek-merek kayak model Durok, kalian pastiin untuk beli yang plate mount ya. Habis itu kalau kita ngomongin soal kualitas dari stepnya, sebenarnya secara sekilas kalau gue pakai itu nggak ada rattle. Tapi kalau gue perhatiin dan gue bongkar, sebenarnya loopnya itu kayak kurang on point, nggak lebih banyak di tiangnya, tapi malah lebih banyak tempel di atasnya. Sebenarnya kalau dipakai fine-fine aja sih, tapi kalau memang kalian berencana untuk bongkar anyway dan ganti, gue saranin antara reloop untuk nunggu modal untuk beli switch step yang baru, atau mungkin ya langsung ganti aja dan reloop lagi dari awal biar feel-nya jauh lebih enak. Kurang lebih kalau misalkan kalian penasaran sama typing test, suaranya itu seperti ini.
Kalau kalian berminat untuk membeli Sades Kunai dan kepengen melakukan kustomisasi lebih lanjut, Sades juga sudah menyediakan software untuk mengontrol kustomisasi pada keyboard ini yang bisa kalian download langsung dari website official Sades. Tapi seperti biasa, Sades itu selalu mengarahkan ke link website Mediafire yang sebenarnya nggak memberikan confidence yang cukup tinggi buat gua. Dan kalian harus tahu untuk bisa mengatur software itu kalian harus menggunakan mode wire dan dicolok ke PC atau laptop kalian. Dan ingat ya, kalau udah dicolok ke USB-C-nya, itu toggle harus ditaruh di tengah dan nggak bisa ditoggle di 2,4 GHz atau di toggle Bluetooth, harus di tengah, wired mode. Nyalain softwarenya nanti akan kebaca. Kalau kalian udah buka softwarenya, kalian bisa pencet tombol yang ada di layar softwarenya dan kalian bisa kustomisasi untuk remapping tombol atau mungkin melakukan kombinasi dengan Ctrl, Alt, atau Windows. Kalian juga bisa masukin makro set dan kalian juga bisa atur kira-kira tombol itu bisa digunakan untuk makro apa di makro recordernya. Kalian juga bisa atur animasi RGB kalau mungkin nggak mau atur manual di keyboardnya, dan bisa atur dari speed, keterangan, dan juga macam-macam animasinya sendiri. Kalau mau gue simpulin, Sades Kunai ini sebenarnya secara overall mempunyai paket antara kombinasi fitur dan juga harga yang menurut gue sangat menarik kalau kalian ingin beli keyboard yang satu ini. Walaupun ada beberapa hal yang menurut gue kurang matang, kayak support software dari Sades yang menurut gue agak sedikit kurang refine ya menurut gue. Tapi secara overall itu dari kombinasi keycap, switch gateron, hot swap 5 pin, dan juga ukuran body yang compact, itu cocok banget kalau kalian kepengen beli keyboard ini sebagai keyboard compact pertama dan mungkin ingin melakukan modifikasi ke depannya. Soal tren zaman sekarang seperti itu, jadi ingin pilih keyboard dari OEM, habis itu melakukan modifikasi secara perlahan mulai dari switch atau mungkin nambahin foam dan banyak modifikasi lain yang bisa dieksplor sambil ngelihat apa yang sudah dilakukan di market. Kalau kalian sudah sampai di sini dan kalian masih bingung gimana caranya kemungkinan kalian bisa dapat Sades Kunai ini secara gratis, kalian harusnya perhatiin videonya baik-baik. Soalnya selama di review ini kita nyelipin satu slide yang bisa menggambarkan cara kalian untuk bisa ikutan untuk bisa dapetin Sades Kunai yang satu ini. Jadi kalau misalkan kalian udah sampai sini dan masih belum nemu, mungkin nonton lagi, mundur ke belakang dan perhatiin lagi baik-baik. Jadi segitu kiranya review kita untuk keyboard Sades Kunai yang satu ini. Gimana setelah nonton review kita, apakah sudah yakin dari yang tadinya nggak tahu mau beli keyboard apa jadi lebih yakin lagi? Atau mungkin malah makin galau dan kepengen nyari alternatif yang beda lagi? Boleh dong share pendapat kalian di kolom komentar di bawah, dan juga saran kita kira-kira produk apa yang kepengen kita review di video selanjutnya. Jangan lupa untuk like dan share videonya kalau ini bermanfaat buat kalian, dan juga bisa follow semua sosial media Architect untuk update produk dan juga teaser-teaser produk menarik lainnya. Kalau kalian kepengen obrolan jauh lebih asik, kita juga punya Discord dan semua linknya bisa kalian cek di deskripsi video di bawah. Nama gue Jonathan, dan sampai jumpa di video selanjutnya.